Panahpui, kamatun manahpui, haise paniu kamaningbo tathui-e chiubo gu lamga hai, story thiujiu chiujiu monologue thiujiu kamkiu khaine. Papiu yo, tingkum wajiu, lungwangjiu, thainai ra charaniu anai lengdi kalen kawibo pikhaijiu bamme. Mai chunwi-e papiu yo, nangdi kamatun papiu thiujiu lung mira de thainai gasu. Kikhun gu mapung phabo chiubo si bam mira de papiu yo. Kasang ma papui. Tingkum pawan wajiu khunwangjiu, Tingwang gu kalen thainai ra anai khuga di pi mibo. Mai chunwijiu-e. Watheng mak lungga panai namai khangkhat lungde. Papui yo, anai nah tura kamatunbo mai, kadin kapiubo nah, Christian mana gu lunlung kawiboga katikhaijiu, ane, haibo nah haichiusi paniu pikhaibo kumjiu anai di paken kam matijiu lungraleng kam sukhe papui yo. Yo, papiu yo, nangdi, i di, pagu kalen kamme paniu damkhai bibo malang-e. Sikumjiu, anai di, anai nah tu haise tuhoira chamai thiuraleng makot surabo de. After 10 years. Apui. Tuhoise namai na, napui haise school kiu hao mine. Ama, i school kiu dara maleng, aleng chocolate thailo le, maleng kangkri pilo. Yo, yo, yo. Awang pui nari pam tano. Sunday school di tad maran rabo, school di tad rabo. Chiu nang, de kangkang ma pasi bambo. Ama ira hiana pasi-e, jengjiu di pasi, ABC di pasi. Oh, wide, wide, anara, aliu wijiu wi nini, tha, tha, hai leng kangkri khoilu na tasuno. Oh, mommy, thank you. Apa, tando, school la. Tasu, tasu, tasu. Walam jino, apui. Oh, pa. After 10 years, tuhoira aliu khang mide, panahpui haise. Apui, apiu, thainai ra, iniu kamachunbo, kamaningbo, hai wangtangde, agu BA di loilu, tuhoira iniu kamaningbo, haisi di wangtangde nanai, mai kumjiu lungwi ma bam tadi, atu, haichiubo lunlungga pi, lungkhang khaibi, makot khang khaibi chiu thonkiu-e, sigasuniu agu doctor training haisi di loilu, tuhoira success thiumi, i sunnai nane sa, join thiu mira de, achun wijiu-e, puinai piu ntu, nai tu thonkiu-e. Awang pa, sisira, anai ni makbo. Dampao piu Tingwang niu kha khaijiu. Anai niu kamaningbo, anai niu kamaningbo pikhai bambo. Hai, hai, hai. Nang, aliu khang me, tuhoira, napum tadmi. Anai ten haichiu wimna, ngamkam di tathui lujiu. Hai, hai, papoi. Hai, kaba poina di langkhai lujiu. Church leader maidungtu kheng thiukhai leng di ku makdao lakge ya. Yo, chiude, papiu yo. Hai, Tingwang mi chiu, khat khat di kawang tang lala mibo-e chiudi. Yo, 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 sui kara rap tha kam rapde. Anah khangkhat ronna lungmai sidi, pachun maning di kamkhailu, wahina tathuilu, chiu rabde, bamdi hadi kam rapde papiu yo. Yo, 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 chiude, chiude. Thainai, iniu doctor haise thiu kalubo gu achun kawibo chalui khat thiukhaine. Wangkhaijiubo mai mathiu natu dijiu thonkiu-e. Haichiujiu i akhon arua wibo pui makge chiu tadi, apui nai apiu tu kanuibo thiujiu i chalui haise thiukhaine. Iniu thiukhai rabo lui sai, maki lui niu thiu misune, Liangmai lui ra thiu madai makjiu, hostel ga bam tingni chia. I makili thiukhaine, makili thiurasai, karigi wari wakhal. Nang wadi manang mane, Jesu bamme, naleng aleng chiubo lui haise. Thiukhaine, female voice gasu. Echo point khai khailo.